Naki hajar ngut kisamla RBYF district kiblai khoni ke exam SSLC mentau sedam ajar fuai kharwai ngut kiblawan syakmat bar kiblawan ra e nam ko burom e district ki brogwai kilai opriang jem ko burom dak RBYF Youth Federation RBYF haka kharkandai trek unai wieng ajar fuai ukong san nakni celang ko burom udai sumbut menteri rang ba ke jala meklaya ba prestun tunsong na sakhilang ikani kasngi tu MLA kanong po ba Meral Bonds im MLA komsning ba Jason S Maulong Father Lawrence Karluni principal ke Balawan College ki officer katrat pildi ki noket kam gar RBYF ba kanto bi ba people thank you ubadai president lembat kiwe pan habukran na jingïalang ba prestun la kantu gun pham ki khot gar RBYF bat kerpang shek samla ba kilang ki batristom kumno ba ganti wi ga yok kot ba kisnong ki ba kidon ba kinlong ki brio ki bisa kano hakiwe pan ya ki jinglong jingman ke jaj penrio tambang day tang RSS menta plakboy sa kabakat way kabakat ang next can let's say RBYF kat don burom biang ya PCC but na kabakat arteten im sa kapiyachi naliwas nulot ke jikren ke orang ba ang yejar tension RBYF district kadeko way naka area kapag Q-step na kajalang kita hindi ba tip kita nagbanta ka literacy rate south nen mansya kadang nama ngay this year plak touch na 70%. Dikatakan di burom ka kerang tambatan doon ni kibisay om kinumbuhay di kibisay itu manggali Ông Riu na yung hoy di jay tu, anak karoy ka Q-step ka rep karian ka kamay kaji anak bawan nawe pak ka district. Hey buat Thailand kata mo, nga bakren hoy nang hasi, bit mahal bakren hoy.
tang si lain alain ke jinggot ke bangkok lengai kemau ingin senang ya penduk biang kawai ke bangga masuk tenang abang akhir marwai ke jingdon kisah bahalang ada jelah ke jumi lada kembaklah proses koreknya mduna ya ke praspa teli kembaklah jumi ko mduna ya ke praspa teli kisah bahalang ngasusim wei sen bahalang lau tre bahar tang sis pa yeng gibreu jela jini mi kan ustahi terabur tang sis pa yeng pi tenrei i kum ba kayalam ban mat sebum ni mak yang ada ken ba tenrei ka bangun ban om ka message ya parok kisah ka jingmu ka babaha tang badi bandon ka dom lut ka semua ka jingmu ka babaha manu ban beng di political party ka jingmu ka babaha lebru beng di politician si ka dola